pribilehyo ti agserbi ti Dios. Pamayaan kung wagas da ito nga ma-express tayo. Iti yaman tayo, iti naramid iti Dios, iti panagbiag tayo. Dito iti express tayo. Nga iti Dios, kat makaitad tayo ragsak kanya na, gapus ti inararamid na, iti panagbiag tayo. Panagserbi. Nga mangisalakan ti panagserbi, dito iti ebidensya, iti palalo nga naawat mo, nga regalo, nga intad iti Dios. Whether bendisyon, material, spiritual, nanyaman dita nga intad iti Apo, kunati sa ti Apo, panagserbi, katwagas, nga makaitag-ay, itinagan ti Apo. Itata, iti likudan, iti panagserbi, hanga na ilamang. Kuyog na daytoy, iti panagsagaba. Kuyog na daytoy, kan kibin-kibin na daytoy, nga adu iti manggura kanya. Adu iti mabuisit kanya, kan adu iti tumalikod, kan adu iti mangdadaalmat kanya. Kas, sukat. Iti kinapudnong nga agbyag, kan express mo, iti panagyaman mo, iti Diyos. Namkuna na Apostol Pablo, dahito iti dadagsin na. Kuna na iti Colossians chapter 1:24. Who now rejoice in my sufferings for you. Siya, ni Apostol Pablo, nga nagbalin nga ministro, babaunan ni Apo. Agyamanak iti Apo iti pribilehyo nga agserbi. Verse 23. Kan uray da iti panagsagaba nga naitid kanyak, nga babaan iti panagsagaba nga daytoy. Naan-anay nga nadandanon ko na kayo. Naan-anay nga nausar daytoy, nga dagay pagtartarayan mi, panakaikulong ko, kung tidak dumapay nga mangmangyari, maus-usar daytoy, nga ado ti makangkangag ti saw ti Apo, dagiti warden, dagiti agbanbanta di prisuan, dagiti dadumang prisoner, kasla nga nasakit, tanay balod kami, ng ti bendisyon, may dandanon ti minsay ti saw ti Diyos, kadagiti tataw, nga naisaganaan na, nga danunan mi. Tapno, babaan ti panakasagaba mi, panagsagaba iti lasag mi. In palubos ti Diyos na ito, tapno, maidanon, iti kinapudno, kan panakarigta, dagiti anak ti Apo, nga isu ti iglesia na. Makita iti ay. Panagsirbi, panagsagaba, ngam ti likodan na, kat panakarigta. Malagi iti nangyari di libro ti Acts. Palalo ti persecution kanyada, nga uray lang ibalo da dagiti apostol, kan dagiti kristyano ini. Tinmataray dagiti kristyano, nam ti bendisyon ni jay, napukaw daman ti ili da, ngam iti napanan nga lugar, na idanon ti minsay, may panggap kini Apo Jesus. Malagi iti tsimpo ni King Nero, nga litlit sunan da, kan sinsindian da, dagiti inmawat kini Kristo jay arubayan na jay arubayan na den maramdama sindi bukbukan na tigas tirabi kan sindian na nagpasyar nga nakalabos nga panang insulto kadagitoy nga namati kuna iti saw ti Apo nausar di jay tapno tumaray dagiti Kristiyano ijay syudad iti Jerusalem nga taray dati da mga lugar nga may kasabapay iti saw ti Dios babaan di nga persecution. Napasamak na ito kani Pablo. Naibalod. Nam adu ti prisoners. Kan warden nga nakamamoy ti Diyos. Nakastoy ti nangyari kanya na. Nam baba ni Jay. Nadadal ti barkuda. Naidanon mo ti minsay. Nga baba ni Jay nga sitwasyon. Nakamu ti adu. Kani Yesu Kristo. Gapus ti pasamak kan padas na. Kapsat. Dahil ti bendisyon iti padas na anak ti Apo. No ipausar tayo lang kan agsamitar tayo ti Diyos. Agturong da ito'y, iti panakaitag-ay, iti dayaw ti Apo. Baban iti testimonya, kat nagtestimonya kadyo nag-iti simbaan, may baga makastoy tinangyari kanya kat ni Apo Diyos sinalparnak. Dagiti mangsangsango mo ti padas, makarit na nga ni, nagagabi pa ti padas na, naggapus ti pamati, namnama, naparigtada nga simango. Baban iti padas yung kapsat, maparigta,
dagiti anak ti Apo. Baban ti testimonya nga mangegda no kasatno nga nagtrabaho ti Dios. Agbalingan na bilag iti pamati iti ado. Napadas ka ngam nagbunga iti bendisyon iti daduma. God bless you, kapsat, and welcome ti iti nga rabi or iti YouTube channel tayo kadagiti kakapsat nga mang follow reto. Salamat ka na kayo, kapsat. Kaya kadagiti makabuy-buya nga pinaka-subscribe. No makita nga makatulong na ito iti pamati yo, keep on. Nag-subscribe kayo. Follow you. I-click yung notification bell. Tapno na dati barong upload tayo. Ada iti pagdadalan tayo. Gamang parikta ti pamati tayo. God bless you, kakapsat.